Ndaramukije mwese muri komera televiziyo Hitaje. Iyi ni ya Pensée du Jour ije guhezagira ubuzima bwanyu. Ijambo ry'Imana yavuga mu itanguriro ca 22:18 yuko kwera Aburahamu yumviye uhoraho isi yose izoheza guce mu ruvyaro rwiwe. Iri jambo rafatanye cyane no kumvira. Turumva ko isi yose izohezagirwa bice mu ruvyaro rwa Aburahamu, muga Aburahamu kuko yumviye uhoraho, yumviye ijwi ry'uhoraho akarikora. Rero ubu munsi nashaka kubwira umuntu niyaba uno munsi isi yarahezagiwe nuko hari umugabo witwa Aburahamu yigeze kumvira ijwi ry'Imana agakora ico Imana ikiramubwira. Ukumvira kwa Aburahamu ntigwakugarukiye gusa kuri Aburahamu. Ukumvira kwa Aburahamu kwace kuzana umugisha ku mageneration uko yagera kurikirana. Nange ndashaka kuzana aha hantu aho ndobwira ati kumvira kwawe ntibigarukira kuri we gusa. Kumvira kwawe bizokwafecta mageneration. Umunsi Imana igeze kubwira Abisirayeli gushiza imbere yanyu urupfu n'ubugingo, hitamwe ubugingo kugira ngo mushobore kumererwa neza mwebwe n'uruvyaro rwanyu. Imana yabahitishijemo, natwe no munsi Imana yaduhishisha mu buzima, aho ijambo ryayo ritwereka umurongo ngenderwa ku buzima bwacu. Yavuze ngo hitamwe ubugingo muzomererwe neza mwebwe n'uruvyaro rwanyu. Guhitamwe urupfu rwabo ntibyagarukira kuri bo, guhitamwe urupfu rwabo byagarukira no kurungana uko ruzogenda rakurikirana. Ariko guhitamwe ubugingo byafecta ubuzima bwabo bikafecta n'amageneration. Ubuzima tubayeho ntibugarukira kuri twebwe, ubuzima tubayeho bugarukira ku mageneration. Iyo mbonye umuntu umwe simbona umuntu umwe gusa, inyuma yiwe hari amageneration, inyuma yiwe hari abantu kanaka, inyuma yiwe hari abantu azokwafecta mu buryo bucanke ubundi. Rero nashaka ndakuzana ngo ati kumvira kwawe bizohezagira abana bawe, bizohezagira amageneration, bizohezagira bari munsi y'uburongozi bwawe. Rero ndakwipfurije kuba muno buzima bwo kumvira nkuko ijambo ry'Imana ritubwira mu mucete ca Petero ngo vous êtes des enfants obéissants, muri abana bumvira. Igihe wakira Kristo Yesu wakira umutima w'Imana, uri umuntu yumvira, uri umuntu akora ijambo ry'Imana. Rero ndagushize ngaha ahantu aho wumva yuko igihe cyose Imana ivuganye nawe ugakora ico Imana yakubwiye, amageneration azohezagirwa biciye mu buzima bwawe. Urakoze cyane.